La vaina está tan dura, pero tan dura que el otro día me consiguió un amigo y me dijo, ¿qué, careperro? ¿Cómo está la vaina? Y yo, aquí mi hermano, llevando la vaina. ¿Y tú qué estás haciendo? Ay, viejo cara, estoy trabajando en una fábrica de pudín. Y desde que entro a las 8 de la mañana comiendo pudín, 9 de la mañana comiendo pudín, 10 de la mañana comiendo pudín, 11 de la mañana comiendo pudín, 5 de la tarde ya se comiendo pudín, 7 de la noche ya se comiendo pudín, con decirte que estoy comiendo pudín hasta que me sabe a mierda. Ajá, ¿y tú qué estás haciendo? No, yo aquí comiendo mierda hasta que me sepa pudín.